Знаг телекӕсджытӕ нӕ телеканалы эфиры информацион рауагъд абон студийы Хуриты Батрадз. Кӕронмӕ бахӕццӕ сты скъолаты рауагъдон фӕлварӕнтӕ ӕмӕ ныр скъола каст фӕуджытӕн арӕзт ӕрцыд рауагъдон бал. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд цӕуынц нӕ горӕты театралон фӕзуат ӕмӕ киноконцертон зал Чермен-ы. Уырдӕм хайад райсынмӕ хуынд ӕрцыдысты республикӕйы столицӕ ӕмӕ районты рауагъдонтӕ. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг Бибылты Анатолий раарфӕ кодта уыдонӕн ӕмӕ сын загъта, дарддӕры царды иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ. Бон раздӕр та ахуырады министрады схорзӕхджын кодтой республикӕйы иууыл хуыздӕр рауагъдонты, кӕцытӕ скъолайы ахуыр кодтой иттӕг хорз нысӕнттыл ӕмӕ сӕ уагахастӕй уыдысты цӕвиттойнаг. Нӕ республикӕйы ахуырад ӕмӕ зонады министрад Цхинвалы дыккаг ӕмӕ ӕхсӕзӕм астӕуккаг скъолаты паддзахадон аивӕдты лицей-гимнази Рухс ӕмӕ Альбионы рауагъдонтӕй фарасты схорзӕхджын кодта сыгъзӕрин ӕмӕ ӕвзист майдантӕй. Сертификат, подтверждающий получение медали за особые успехи в учении, вручается Табуевой Алине Робертовне. Алина Робертовна у нас и на Олимпиадах показала очень хорошие результаты, и в школе очень хвалят Алину. Мы тебе ее торжественно вручаем. Спасибо От души большое. поздравляем, Алиночка. Спасибо. Удачи тебе в дальнейшем. Ахуырады министр Гасситы Натали арфӕйы ныхӕстӕ загъта майданты хицӕуттӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, уыдон 11 азы дӕргъы сӕхи иттӕг хорз равдыстой ӕрмӕст ахуыры нӕ, фӕлӕ ма активон хайад истой ӕхсӕнадон царды, алыхуызон конкурсты, олимпиадӕты ӕмӕ ӕндӕр мадзӕлтты. Я абсолютно искренне, абсолютно точно хочу сказать, ребята, что вы лучшие из лучших. Вы прошли все испытания, вы выдержали все испытания, вы доказали не только нам, не только своим родителям, не только всей общественности нашей республики, я не побоюсь сказать это, но прежде всего самим себе, что вы защитили свои знания. Вы стали действительно лучшими из лучших. Вы те люди, которые в свободном полете могут доказывать свою правоту, показывать свой потенциал, достигать больших успехов. И вы поверьте, что это тот важный период в жизни, когда от вашего выбора зависит очень-очень много. То, что вы будете очень успешными специалистами, я в это верю, так же, как и верят все мои коллеги, мы все министерство в это верим, так же, как верят в это ваши родители. Просто еще раз повторяю, сделайте умный ход и умный шаг. Смотрите на два шага вперед. И тогда все в вашей жизни получится. Ахуыргӕнинӕгтӕ сӕхӕдӕг дӕр бузныджы ныхӕстӕ загътой ахуырады министрадӕн, сӕ ахуыргӕнджытӕн ӕмӕ ныййарджытӕн ӕмӕ сын ныфс бавӕрдтой, куыд сӕ дарддӕры царды нӕрныллӕгдӕр кӕндзысты сӕ хъомылгӕнджытӕ ӕмӕ ныййарджыты ном ӕмӕ кад. Райгуырӕн бӕстӕйӕн уыдзысты аккаг фӕлтӕр. Постараемся вот все надежды, которые вы нас вложили, постараемся их уже воплотить, и чтобы о нас хорошо всегда вспоминали. Рауагъдонтӕн арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ сӕ зӕрдӕ хорз фӕндиӕгтӕ загътой ахуырады министрады кусджытӕ. Социты Фатимӕ, Медойты Ринат, информацион рауагъд абон. Ацы аз Дзауы районы астӕуккаг скъола каст фесты 48 рауагъдоны. Уыдонӕн арӕзт ӕрцыд рауагъдон бал, уырдӕм ӕрбацыд ӕмӕ сын раарфӕ кодта нӕ республикӕйы хицауады сӕрдар Пухаты Эрик дӕр. Бӕрӕгбонон концерты хайад райстой куыд бынӕттон, афтӕ цӕгатирыстойнаг артисттӕ. Скъолайон бӕрӕгбонтӕ иууыл рӕсугъддӕр ӕмӕ ирддӕрыл нымад цӕуы рауагъдонбал. Уымӕн ӕрхъӕцӕй сӕхи фӕцӕттӕ кӕнынц рауагъдонтӕй се ппӕт дӕр. Уымӕн ӕмӕ фӕстейӕ баззадысты ахуыр азтӕ, рауагъдон фӕлварӕнтӕ ӕмӕ сӕм разӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсы алыхуызон цаутӕ йемыдзаг цымыдисон цард. Сӕ фылдӕрӕн уыдон сты ахуыргӕнӕндӕттӕн фӕлварӕнтӕ раттын ӕмӕ хорз дӕсныйад райсын. Фӕлӕ уал уӕдмӕ цы рӕстӕг ис, уый ӕрвитынц цин ӕмӕ хъӕлдзӕгӕй. Дзауы районы 48 рауагъдонӕн районы культурӕйы хайад сорганизаци кодта рауагъдон бал. Рӕсугъд ӕмӕ аив фӕлыст чызджытӕ ӕмӕ лӕппутӕ ӕхсызгонӕй, фӕлӕ ӕфсӕрмдзастӕй ралӕууыдысты сценӕйыл. Абон уыдон номыл хъуыстысты арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ сӕ дарддӕры царды стыр ӕнтыстыты фӕндиӕгтӕ. Иуыл ӕвзонгдӕр ахуырдзау Кокойты Александра дӕр арфӕ ракодта рауагъдонтӕн сӕ бӕрӕгбоны цытӕн. Книжки, тетрадки на полке заброшены, в класс опустевший никто не зайдет. Только по-детски взгляд насторожен, что это взрослая жизнь вас ждет. Рауагъдонтӕн скъола каст фӕуыны тыххӕй раарфӕ кодтой сӕ ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Магкоты Уырызмӕг. Уӕ фӕндӕгтӕ райдыдта таразын ӕмӕ къӕпхӕнтыл сӕут уже уӕлӕмӕ ӕмӕ уын дынджыр ӕнтыстытӕ суа алыхатт дӕр хорз адӕм ут, хорз ирон лӕгтӕ, хорз ирон чызджытӕ ут. Скъола каст фӕуджытӕн арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ дарддӕры царды ӕнтысты фӕндиӕгтӕ загътой нӕ хицауады сӕрдар Пухаты Эрик, ахуырад ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали, Дзауы районы администрацийы ахуыры хайады сӕргълӕууӕг Битеты Мария ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мӕ разныхас уыджыни мӕнӕ нӕ кӕуылшин кӕнӕ кӕстӕрты. Сымах абон уӕ сӕрды иу къахсӕр сарӕзтат, сӕйрагдӕр къахсӕр фӕуи мӕ уе скъола фестут. Фӕлӕ сымахыл чи тыхсти, уыцы ахуыргӕнджытӕн дӕр стыр бузныг дзурын уӕ ныййарджытӕн. Хорз сценӕйыл сты нӕ хъӕбултӕ. Ацӕмӕ зӕрдӕ зӕгъы мӕ сӕ сордо раст ӕмӕ рӕсугъд. Хуыцауы ныххуыс кӕнӕд уӕд. Нӕ низ нын ут, нӕ маст нын ут, мӕ уӕ ныййарджыты зӕрдӕтӕ срухс кӕнӕд уӕ сӕрдӕй Хуыцау зӕгъӕд. Рауагъдон балы ӕрӕмбырдуӕвджытӕм ӕнхъӕлмӕ каст бирӕ сюрпризтӕ. Уыдонӕн арӕзт ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт нӕ республикӕ ӕмӕ Цӕгат Кавказы зарӕггӕнджыты хайадистӕй. Сценӕмӕкӕсджытӕ тыхджын къухӕмдзӕгъдимӕ ӕмбӕлдысты Ариса, Тыбылты Алена ӕмӕ Гогкаты Луизайыл. Концерты ма хайад райстой Дзауы районы администрацийы культурӕйы хайады вокалон къорд Амонд ӕмӕ къорд Туманы ӕмӕ ӕндӕртӕ. Рауагъдонтӕ сӕхӕдӕг дӕр бацӕттӕ кодтой ӕмӕ аив акафыдысты ирон адӕмон кафт Симд. Ахӕм рӕсугъд бӕрӕгбонон изӕры фӕуды рауагъдонты номыл арӕзт ӕрцыд бӕрӕгбонон салют дӕр. Кокойты Анжела, Тедеты Ляна, Бететы Лариса, информацион рауагъд абон. Ирон националон культурӕйы разыйӕ бирӕ лӕггӕдты тыххӕй Цӕгат Ирыстоны фӕллойы хъайтары ном лӕвӕрд ӕрцыд зынгӕ дирижер, композитор ӕмӕ фӕндырӕйцӕгъдӕг, адӕмон инструментты национ оркестры аивадон къухдариуӕггӕнӕг, Хуссар Ирыстон ӕмӕ Уӕрӕсейы Федерацийы адӕмон артист Гӕздӕнты Гаппойы фырт Булатӕн. Ацы стыр хорзӕх фидар ӕрцыд ӕрӕджы ӕмӕ дзы фыццаг схорзӕхджын кодтой Гӕздӕнты Булаты. Зынгӕ музыкант раарфӕ кодта ӕмӕ йын иуыл хуыздӕр фӕндиӕгтӕ загъта Цӕгат Ирыстон-Аланийы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 22 градусы, ӕхсӕвы та 15, уардзӕн къӕвда. Дзауы районы ивгӕсӕст, бонӕй 23 градусы, ӕхсӕвы та 15, уардзӕн къӕвда. Къуайсай дӕр ивгӕсӕст, бонӕй 21 градусы, ӕхсӕвы та 14, уардзӕн къӕвда. Ленингоры районы хурбоныгъӕд бонӕй 27 градусы, ӕхсӕвы та 15, изӕры уардзӕн къӕвда. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та уыдзӕн ивгӕсӕст, бонӕй 23 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 16, уардзӕн къӕвда. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народон фембӕлдмӕ эфиры.